por las torres. Sí. Cada caos. Mira, lo podemos aprovechar. Nu какие есть, а вот мирозор. Bak şöyle dursan öyle. Grazie stanno Nii imelik kitsad tänavad. Magari posso spiegare. Se on kyllä aika hiljainen. Niin kuin. Это эстонская компания, очень популярная в Белграде. Эстонские сувениры. Так, что вам еще, девочки, предложить? А вот есть очень, есть рождественский вкус. Это, да. A mnie już tak. Finalnie benzynę to Rosja.
Более прагматично. Я сама съем. 10 евро, будет 200 грамм. La fille, en fait, c'est comme la flemme de la sortir. Je vais bien être obligée. No, yeah, I wasn't talking. I wanted to leave the hotel earlier in the morning so that I can go on a tour by myself and explore the city on my own, visit places where Because you're like Все, мы к автобусу идем. Самый дальний. Ой, спасибо. 20. But basically, German family, and they wanted to build something outstanding that doesn't look anything like anything else around. And in England, we've got little huts that we put grease on, and the birds go there. Little houses. Просто мне очень весело говорить попкорн. Типа, это как попкорн, это как попкорн.
And
then we can talk about the tail, which you were in Estonia from Turkey and you were wearing this in the streets. That's Let's go. yeah. Let's It's go. summer. Thank you, but It's summer clothes. Давай йди на if you want to see something, I can show you. Don't worry. Okay. Я абсолютно не знаю, как часть. Ne Arabischen. Де Лея? Ho pagato 7,50 €, mi dà 5,50 €, mi ha dato indietro 55 €. पहले सोचने नहीं हुआ थे चढ़ा है
По границе. näiteks külmetada endale. Seal õues. Kohe sees. Ich konnte auch nur wirklich 1 Zentimeter zur Seite. Video hier.
È stato per il she's has the Starbucks that she's in the black Yılansın çekim.
You don't need to put a ticket rail card in to buy it, but if you buy a rail card ticket, they'll laugh. Ben Hindoezen Pakistanen. Nee. Railway station. That must be that. That's the green, I think it's the trees. We're down here. I know, but it's still United on there, look, losing. Losing to Palace 1-0. A on говорит, нет, нас туда не привели. Один американец, второй No, this is Lomonosov. It is Russian. And for 40 minutes, it was just about right. What was the other side? The open said. Oh, that's it.
Okay, we for some food. Sì, ogni tanto metto pure... Dove americano? Yeah. Oh, okay. I just figured it out. So in the summer, you can go up there on the platform. Yeah.
Infatti da No, certo. Delete me out of that. Sono semplici.
Lisa sistema. Они же когда-нибудь в музее.
Ei, kun mä tiedän, sitten mä en sitten noita täällä, se on yksi nanoja. Täällä tarkoitan koko raten. चलो मैं यहाँ से राइट ले लेफ्ट ले चलते
l'acqua secca. Ingliskeelses teksti ja teine kordab seal ladina keeles Psalmi laulu sealt, et Maria es assumpta, see on nagu ladina keelde jutt räägib muud seda.
Viene che la cerca una cattura che There is a door here. No, next one is closed. It seems to be too dark. Oh, well, it may not be open. This one is too, because, well, then it was Sunday. Yes. This one is on the record. It's very close, very small. So, focus for sure. And I know all of them. Já tivemos aqui. Inspiração do partido. Ладно, мы пошли пока-пока.
Dobra, No, noi dobbiamo essere di su. Да, ну права такие знаю. Для высших с 1 по 3 класс. Toikkolu on se yksi käyttöisistä se Bravo, to. Jo. Если на покупки меня уже подняли на переводы дня.
Og det er veldig sånn der vil ikke folk Nei, på 4 підряд. Guests like Elizabeth Taylor, the Prince of Persia, they are very high. That's right. Maybe I'll lose some weight. Maybe I'll clear my tongue. Maybe I'll just get drunk. В принципе, а что? Мы тогда можем...
sealt nagu kõigis ei oleks tema, kõigil ei oleks tema maja ees vaata. Я просыпала в роддом. Я родила. Looking at the right place. I'm always like looking at the wrong place. I need to put a sticker on the phone. That one's nice. This is what I mean. Okay.
tere päevast, head linlased ja Tallinna linna külalised. Nädal aega, veidike rohkem nädal aega tagasi me avasime siit Tallinna raadioplatsis tulema ka juurde. Aga täna on esimene abiks ja selleks on välja kuulunud väga pikk traditsioon. See nimelt esimesed advendid ja seda hetke on nõustuda juhtumaks tulnud tegema meil on siin lauljaid Pühavaim Tammerekoolist, Tammerekoolist, Kaarli kiriku kontsertkoolist, Tammerekoolist, Tammerekoolist, Laulaatekoolist, Jaani kirikukoolist ja kas kõik see küll? Ja kõlama hakkab meisteri Taas A ubicarnos. A ver si nos ubicamos. Ah, del Head liinlased, head Tallinna külalised, ilusat esimest adventi kõigile. Täna sündame pidukiriku advendi küüdla, mis sümboolselt annab valgust meile kõigile sellel kõige pimedamal ajal meie vabariigis. Nõnda alustame ka lähinädalatel sellist jõulueelset perioodi, mis on täis rõõmu ja sagimist, aga kindlasti ka rahulikku mõistmist, kus me võtame kokku lõppeva aasta ja seame sihid. Sellel ajal leida püüan rohkem hoida kokku ja mõelda teiste inimeste tähendusele ja tähtsusele meie elus. Sellele, kuivõrd teiste inimeste panus võimaldab meil elada seda elu, mida me elame, ja saavutada neid eesmärke, mida me endale seame. Seda kõige otsesemas mõttes seistes siin Raekoja platsil Põhja-Euroopa kõige vanema säilinud Raekoja hoone juures. Teame seda, et seda linna meile ja sellised on selle eest
ja täpselt samamoodi see, mida teeme meie täna, sellest sõltub niisuguse linna, riigi jätame oma minema. Aga loomulikult väga palju selles mõttes. Meie olemise võimalik ainult täna Eestile. Ja sellel jõulueelsel ajal ma usun, et on paslik mõelda ja märgata seda, kuivõrd me võitleme oma saavutuste ja tänase elu eest. Väga palju just nimelt neile inimestele, kes on olnud ja andnud soovin kõigile ilusat saavutat pühade ajal. Hoidke ennast vähemast. Kodulist. Laulu, lasta kogeda vaja. I don't feel like Нет, она, смотри. Mis on need lood, mis meil toovad tagasi ümber selle püha
Да нет, ну снимали. Я не знаю, какая у них. Ну, шоу, вот как Да, да. ты его не смотрела. Подожди, шоу, да. Когда вы приведете любую бабу, nii. Sto qua. Qua siamo, qua. me tunneme kõik veidi. Soovin teile siis nende ettevalmistamise ajal, et kui tõeliselt suured pühad kätte jõuavad, on tõepoolest ilma oma suur olla koos tunda